Te enseño a llegar hasta Cascada del Salto desde Monterrey en transporte público. Estando en la estación Santa Lucía del metro sobre la calle Tacuba, tomamos el camión de la ruta azules y amarillos. Este te cobra 30 pesos y en una hora aproximadamente te deja cerca de la Plaza del Cercado. Damos vuelta a la derecha en la calle Manuel Rivero y aquí vas a encontrar este Benavides en donde parte los camiones de Laguna de Sánchez. Te cobran 70 pesos hasta la Ciénega de González y en aproximadamente una hora te deja exactamente la entrada de Cascada del Salto. Vamos a caminar hacia abajo siguiendo la corriente del río, cruzándolo varias veces hasta encontrar esta referencia. Damos vuelta a la derecha, cruzamos el río y vamos a encontrar este sendero. Y ya más adelante vamos a encontrar directamente Cascada del Salto. Esta es una cascada de aproximadamente 20 metros de altura y vamos a poder nadar en sus aguas cristalinas. Y para regresar justamente en donde nos deja el camión enfrente, aquí pasa de vuelta. Nos va a cobrar 70 pesos hasta la Presa del Cercado y en aproximadamente una hora nos va a dejar en este Benavides. Vamos a cruzar este puente y aquí vamos a encontrar la ruta Álamo. Esos te cobran 30 pesos hasta la estación Santa Lucía del metro y en una hora te deja aquí.